tere! Mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Me räägime edasi palve teemal ja puudutame täna sellist teemat nagu Jeesuse nimel palvetamine. Ja ma loen ühe kirjakoha 16. peatükist Johannese evangeeliumis ja 23 salm. Ja see ütleb, sel päeval te ei küsi minult midagi. Jeesus on rääkimas siis seda. Tõesti, ma ütlen teile, mida te iganes isalt palute, seda ta annab teile minu nimel. Tänini olete midagi palunud minu nimel, paluge, siis te saate, et teie rõõm võiks olla täielik. Nüüd Jeesus õpetab meile seda, kuidas palvetada. Ja ta ütleb, et me peaksime isalt paluma, sellest me rääkisime eelmises saates. Ja ka nüüd ta ütleb, et me peaksime paluma tema nimel või siis ta ütleb siis minu nimel, ehk siis Jeesuse nimel. Nüüd vaata vahel, mis sellega juhtunud on, inimesed on seda ka kuulnud ja teavad seda. Nad on teinud sellest just kui nagu ühe mingisuguse maagilise sõnakese, mis tuleb sinna palve lõppu öelda, et ütlen Jeesuse nimel. Noh, et siis see on midagi väga erilist või väga vaimulikku. Aga ma arvan, et kristlasena meil tasub tegelikult endale selgeks teha, mis see tähendab. Et me ei peaks tegema asju lihtsalt sellepärast, et noh, ma ei tea, ma teen seda, äkki see on kuidagi väga tore ja väga vaimulik asi. Aga Jeesus ütleb seda põhjusega. Et kui me kasutame üldse väljendit kellegi nimel millegi tegemine, siis kui me hakkame seda analüüsima, siis me avastame juba tegelikult päris mitmetsüksed printsiipe. Üks hea kirjakoht, mis seda ka natuke lahti selgitab, Johannese 5.43 ütleb niimoodi. Mina olen tulnud oma isa nimel ja te ei võta mind vastu, kui teine tuleb iseenese nimel, tema te võtate vastu. Me näeme siin siis, Jeesus kasutab nüüd seda sama väljendit kellegi nimel millegi tegemise kohta ka just viidates selle samal asjale. Nüüd see ei ole see, et me peame maagiliselt nagu palve lõppu ütlema Jeesuse nimel tingimata. Nüüd samas see ei ole vale, aga kui me seda ka ütleme, siis me peaksime endale meelde tuleta, mis see tähendab. Ta ütleb, et isa, et tema on tulnud isa nimel. See näeb seda, et ta on tulnud siis ka isa esindama mingis mõttes ja ka ta on tema läkitusega tulnud. Ja need asjad, mis ta teeb, on sellised täpselt nagu isa talle on ütelnud. See tähendab seda, et kui ka meie nüüd palume Jeesuse nimel, siis see tähendab seda, et see viitab ka jällegi, et Jeesus on meid nii-öelda läkitanud seda tegema. Ja ta tegelikult ütlebki meile seda, et me peaksime seda tegema. Kui me palume Jeesuse nimel siis ja kui me palume isa käes siis. Ja siis see ongi sama, et me peame meeles pidama seda, et see tähendab ka tegelikult just seda volitust. Ja ka samas ka tähendab see ka meelevalda. Seda, et meil on nüüd õigus seda teha, kuna meil on antud see õigus selle tegemiseks. Et see sisuliselt see teeb ka sama välja, et kui me palume Jeesuse nimel, siis oleks sama hea, kui Jeesus paluks. Et see on nii-öelda seaduslikult, kui me läheme isa ette ja palume seda midagi, siis see on täpselt sama hea, kui Jeesus oleks seda palunud. Ja isa kuuleb seda. Nüüd see nõuab meie poolselt arusaamist sellest ja kindlasti ka usku sellesse. Ja et kui me ütlemegi Jeesuse nimel oma palve lõppu, siis me ei ütelnud lihtsalt midagi maagilist ja midagi väga vaimulikku, vaid me tõime välja selle, et meil on selleks volitus, meil on selleks õigus ja me oleme samas ka esindamas Jeesust ja isa kuuleb meid sellepärast, et see on Jeesuse nimel palutud. Mulle tuleb selle volitusega meelda mingi aeg tagasi, enam see vist nii ei ole, aga mingi aeg tagasi oli see, et kui näiteks mul ei ole autot, eks ole, aga mul oli autot vaja ja sõber oli nõus oma auto mulle andma. Siis ta pidi kirjutama volituse. Ja mis see volitus oli, see oli see, et ta annab loa, et ma võin kasutada tema autot, eks ole. Et kui ma sõitsin kellegi teise autoga ja mul ei olnud volitus, siis nagu oli jama majas. Nüüd see on vist teistmoodi. Aga just see oli see volitus või see loa andmine. Et tegelikult see ongi see Jeesuse nimel. See on see sama, et Jeesus nüüd annab meile loa nii-öelda ja see asi saab tehtud. Või et ma ei tea, vanast olid eriti ütleme, kui olid kuningad ja siis kuningas läkitas kellegi. Ja ta läkitas ta oma nimel, tal oli kiri kaasas ja kuniga nii-öelda allkiri oli all, eks ole. Kuningas läkitas ta mingi sõnumiga või mingi teatisega. Et see on täpselt see sama. Et nüüd meie teeme, eks ole, edasi neid Jeesuse tegusi, mida tema tegi. Nüüd kui palves ka, eks ole, nüüd meil on antud see volitus või see luba
paluda , eks ole , teatud asju tema nimel , et tema on nüüd , tema on see kuningate kuningas , tema on isandate issand , eks ole . ja me teeme seda tema nimel , et meil on see volitus , meil on see luba antud midagi teha . et see on nagu hästi oluline seda nagu mõista ja aru saada . just , et me mitte ei loobi , vahest isegi inimesed ütlevad , lihtsalt ma olen kuulnud , kristlased lihtsalt mingisuguses situatsioonis lihtsalt keegi midagi räägib ja oh, Jeesuse nimel midagi , Jeesuse nimel . et kristlased vahest kasutavad seda nagu mingisugune abakadabra või mingisugune selline naljakas väljend , aga seal on väga selge , peab olema selle taga väga selge arusaamine , miks me seda teeme ja kuidas me seda kasutame , et me teeme seda õieti , et see ei ole mingisugune võlusõna , millega saada midagi , vaid et see on antud see volitus või see luba seda teha . aga ma loeksin kirja koha Matteuse evangeeliumist ja 18. peatükist . ja salm 19 ütleb , Jeesus räägib siin ja ütleb , et taas ütlen ma tõesti teile , et kui kaks teie seast ühel nõul on maa peal mingi asja pärast , mida nad iganes paluvad , siis see saab neile minu isalt , kes on taevas . sest kus kaks või kolm koos on minu nimel , jälle , seal olen mina nende keskel . et selles kirjakohas on hästi palju olulisi asju . üks väga oluline asi on , ta ütleb , kui kaks või kolm on ühel nõul ja ütleb ka maa peal , kus ja. Siis siin , eks ole , et kui me oleme siin maa peal ja me palume ja me peame olema ühel nõul . ja tähendab seda , et üks palve ei too tulemusi , kui ei ole üksmeelt . kui mina tahan näiteks , eks ole , ühte asja ja sina sellega ei nõustu , tegelikult sina tahaks hoopis midagi muud , nüüd me ei saa koos palvetada . sest meil ei ole üksmeelt ja see on tegelikult seesama , nagu on seoses ka usu teemaga . ta ütleb ka , et me , kui me midagi palume , me peame paluma usus . ja kui keegi kahtleb , siis ta on nagu see merelaine , mida tuul peksab siia ja tänna , eks ole . ja ta ütleb , et ta on kaksipidise meelega või ta on kahtleja ja ta ütleb , ta ei saa mitte midagi Jumala käest . ja ühel nõul olemine ongi see oluline element , mis on see , et mis , seal ei ole seda kaksipidise meelega olemist , seal ei ole see , et üks mõtleb ühtemoodi , teine mõtleb teistmoodi ja nüüd me üritame midagi palves saavutada . vaid me peame olema ühel nõul . me peame olema ühe ja sama eesmärgi nimel palvetamas nii-öelda . me oleme sihtinud välja ühe ja sama asja . et me ei ole kuidagiviisi erimeeles . et see ühel nõul olemine on väga oluline , ta ütleb maa peal ja ta mingi asja pärast , mis see tähendab tegelikult mis iganes asja pärast . Eks ole , me teame seda , et muidugi palves ka meil on vaja paluda neid asju , mis me näeme Jumala sõnast , me noh , et Jumala sõna peab ikkagi olema selle palve alus , eks ole . aga mingi asja pärast , mida nad iganes paluvad ja ütleb , siis see saab neile . ühel nõul palve ja siis see saab . seal ei ole mitte midagi keerulist tegelikult ja siis see saab neile minu isalt , kes on taevas , sest kus kaks või kolm koos on minu nimel , seal olen mina nende keskel . et see on tegelikult see , et kui me oleme koos Jeesuse nimel ja me oleme ühel nõul palvetamas mingi asja pärast , siis tegelikult see on sama hea , kui Jeesus ise oleks sealsamas . ta ütleb , mina olen nende keskel . et see ühel nõul olemine on oluline , usk on muidugi oluline ja see , et me tuleme Jeesuse nimel . Jälle , nagu sa tõid ka välja , lihtsalt meil on vaja olla sõnakuulelikud sellele , mida piibel meile õpetab . me ei saa teha asju nii , nagu meile meeldiks või meie arvame või meile tundub , vaid me peame tegema asju nii , nagu piibel meile õpetab , sest see on see sõnakuulelikkus isale ja see on see , mis toob meie ellu vastused ja lahendused . nii et me peame siis olema ühel nõul ja Jeesuse nimel ja ma loen ka Apostlite tegudest esimeses peatükis ja salm 14 ütleb nii , need kõik , ta räägib siis nendega , nendest , kes siis olid koos seal ülemises toas peale seda , kui Jeesus ära läks taevasse ja ta ütles , et nad ootaksid seal . ja ta ütleb , et need kõik olid alati ühel meelel , üheskoos palves naistega ja Maarjaga , Jeesuse emaga ja Jeesuse vendadega . me näeme jälle seda üheskoos olemist ja ühel meelel olemist .
palves. See üks meel palves on väga-väga oluline. Mis iganes asjade suhtes kristlased tulevad kokku ja justkui palvetatakse koos, siis tegelikult peaks jõudma sellesse punkti, kus me oleme ühel meelel. Meil ei ole mõtet enne palvetama minna, kui me oleme eri arvamuses mingi asja suhtes, mida me palume. Ja. Nii et me peaksime olema jõudma sellesse kohta, kus me kõik mõtleme ühtemoodi. Me oleme ühe eesmärgi nimel palvetamas ja me oleme ühel meelel. Ja samuti ka apostlite tegude 4. peatükis ja salm 24 ütleb samamoodi. Ütleb, et aga kui need seda kuulsid, tõstsid nad ühel meelel häält Jumala poole ja ütlesid, issand, sina oled see Jumal ja siis nad hakkavad palvetama siin ühe olukorra pärast. Nad apostlid olid saanud peksa nii-öelda ja neil keelati rääkimast Jeesuse nimel ja seal oli selline raske situatsioon. Ja ütleb, et kui nad olid sealt lahti saanud, siis nad tulid omade juurde. Nad tulid oma koguduse vendad õdede juurde ja nad hakkasid palvetama. Aga jälle, mis moodi? Ta ütleb, nad tõssid ühel meelel häält Jumala poole. Et see üks meel palves on väga-väga oluline. Me tuleme ühel meelel ja me tuleme Jeesuse nimel. See on see, mida piibel õpetab. Nii et me peame võtma need printsiibid, mida me piiblist näeme ja rakendama need oma ellu. Siis on meil tulemused, siis meil tulevad vastused meie palvetele, kui me teeme asju õieti ja nii nagu Jumal meil õpetab. Ma toon ühe loo välja apostlitegude 19. peatükist ja 13. salmist. Siin on nüüd näha just seda sama Jeesuse nime kasutamist. Ja. Küll mitte otseselt palves, aga me vaatame, mis siin toimub siis. Ütleb, aga mõningad ümber rändajad, juudi lausujad hakkasid issana Jeesuse nime nimetama nende peale, kelles oli kurje vaime öeldes. Ma vanutan teid Jeesuse nimel, keda Paulus kuulutab. Ja need olid ühe juudi ülempreestrist Keua 7 poega, kes seda tegid. Ent kuri vaim vastas ning ütles neile, Jeesust ma tunnen ja Paulust ma tean, aga kes teie olete? Ja inimene, kelles oli kuri vaim kargas nende kallale, sai võimust nende üle ja võitis nad ära, nõnda, et nad alasti ja haavatult põgenesid sellest kojast. Ja see sai teatavaks kõigile juutidele ja kreeklastele, kes elasid Efesuses. Ja hirm tuli nende kõikide peale ja issanda Jeesuse nime ülistati väga. Nüüd siin ei ole küll otseselt palvega tegu, aga siin ta räägib just väga sellest, et selleks, et Jeesuse nime kasutada, nii siis ka palves ja siin me näeme ka kurjade vaimude väljaajamisel, selleks on meil vaja ikkagi teatud volitust. Ja siin me näeme, et nendele ei ole seda volitust, kus me seda võime teada. Siin on mõningad väga olulised elementid, mida võib-olla mõned inimesed ei märka. Meil siin vanem tõlge kasutab, kes huvitavad nime nende kohta, endel olid juudi lausujad. Nüüd tegelikult põhimõtteliselt neid võiks tänapäeval nimetada kas ekstra sentsideks või lausa peaaegu nõidadeks. Nad tegelesid teatud kultuslike praktikatega ja mis nii-öelda käisid seal midagi nii-öelda kuulutamas ja ennustamas ja nii-öelda tegemas, mis iganes asju nad tegi pärasega. Ja nüüd nad olid kuulnud ka mingist Jeesusest. Nende jaoks täpselt niimoodi oligi mingist Jeesusest. Ja nägid, et keegi teine nii-öelda ajas kurja vaime Jeesuse nimel välja. Ja mõtlesid, et me teeme ka seda, mis siin ikka. Ja nüüd nagu öeldakse, mis juhtus, nad said karmilt kere peale. Ja jooksid nii-öelda alasti ja paljalt minemeselt sellest situatsioonist. Ja nüüd me näeme, neil ei olnud antud seda volitust. Ja, nii et see, selleks, et kasutada Jeesuse nime, meil on vaja taevast volitust. Nüüd kellele see on antud? See on antud neile, kes on oma ellu Jeesuse vastu võtnud. Ja kes on tõesti ka elamas nende standardite järgi. See on ka oluline, et me nii-öelda järgime Jumala sõna põhiprintsiipe. Ja see, et see meelevald ei toimi, nagu öeldakse iga ühe jaoks ja igal ajal, vaid see on tõesti ka see, mis toimib nende jaoks, kes käivad ka sõnakuulelikkuses ja on tõesti ka päästetud, uuesti sündinud, oma elu Jumal andnud. Ja et see on see oluline asi, mida tuleb meelest pidada ja see on see, mis annab ka meile selle meelevalla ja volituse kasutada palves Jeesuse nime samamoodi. See, et me teame, et isa kuuleb meid ja et me palume Jeesuse nimel, sest ta annud meile selleks volituse. Ja väga hea isegi näide tavaelust. Eks ole, meil on olemas politseinikud. Nüüd igasugune tavaline, nii-öelda tavaline juku, eks ole, ei saa minna lihtsalt tee äärde ja hakata autosi peatama. Ja. On ju, ja ma ei tea, trahvi tegema neile või mis iganes, eks ole. Miks? Sest tal ei ole volitus selleks. Ja. Aga nüüd, kui politseinik seisab tee ääres, eks ole, tõstab selle saua üles, nüüd sa oled kohustatud peatama. Ja.
sa pead seda tegema. Miks? Sest tal on antud volitus selleks. Temal on antud see luba ja ütleme ka see meelevald, et sind peatada ja kui vaja, siis ka trahvi teha. Et see tegelikult on, see printsiip on täpselt see sama. Meil on antud see meelevald ja see volitus Jeesuse nimes tegelikult teha teatud asju. Ja ma loen ka, millised asju veel peale siis ka palve on meil antud tegelikult õigus kasutada seda nime. Ja ma loen Markuse evangeeliumist ja 16. peatükis ja 17. salmis ütleb, aga tunnustähed järgivad neid, kes usuvad. Minu nimel, Jeesus ise siis räägib, eks ole neile. Ta ütleb, minu nimel nad ajavad kurje vaime välja, räägivad uusi keeli, võtavad üles madusi ja kui nad mõnd surmajooki joovad, ei tee see neile mitte kahju. Haigete peale nad panevad käed ja need saavad terveks. Nii et kuidas nad asjad toimuvad, ta ütleb minu nimel. Amen. Amen. Minu nimel nad avad välja kurja vaime. Me teame, et kui kristlased avad välja kurja vaime, siis nad ütlevad Jeesuse nimel. Ja selle taga on see meelevald, miks? Sest et see volitus on antud selles nimes. See luba on antud seda teha selles nimes. Nii et mitte see kristlane ise ei ole see vägev ja see võimas, eks ole, kelle pärast, keda nüüd see kuri vaim nii väga kardab, eks ole, ja mis pärast ta nii öelda minema läheb. Ei, vaid see nimi on see. See nimi, Jeesuse nimi on see, milles on see vägi ja see meelevald. Amen. Ja seda nime kurjad vaimud kardavad. Amen. Sest et selles nimes iga põlv peab nõtkuma, eks ole, ütleb piibel ja iga keel peab tunnistama, et tema on issand. Nii et see nimi on see, mis on see väge täis, eks ole, kus on see vägi ja meelevald, mitte see kristlane ise. Ja see ongi see, et see nimi on meile antud, et me saaks neid asju teha, sest et me ei saa neid asju teha ise enesest, sest meil endal ei ole ise enesest seda väge ja meelevalda. Aga see on selles Jeesuse nimes. Ja sellepärast ta ütleb, et minu nimel nad teevad neid asju. Ja üks asi, mis ta ütleb siin on, et võtavad üles madusid. Noh, ütleme igaks juhuks, et kristlased, me ei tohi teha rumalusi. Eks ole see, et siin üks kirjakoht ütleb, et nad võtavad üles madusi, ei tähenda seda, et me peame minema metsa ja otsima kõik restikud üles ja hakkama neid nii öelda üles võtma. Vaid tegelikult see mõtleb seda, et kui peaks juhtuma, et tõesti keegi mingisugune madu nii öelda hamustab meid, siis me võime uskuda, et Jeesu nimel see mürk ei tee mulle kahju. Amen. See on see, mis vägi ja meelevalt meil on antud. Ja tegelikult me isegi piiblis, seal on üks lugu, kus Paulus, ta oli ühe saare peal. Ja kuna nad siis seal oli see laevahukk ja nad olid seal meres hulpinud ja nad olid märjad ja neil oli külm arvatavasti, kui nad siis jõudsid sinna saare peale. Ja nad tegid suure lõkke ülesse, et ennast soojendada. Ja piibel ütleb seda, et sealt lõkkas siis arvatavasti koos selle puurisuga, mis nad sinna kokku kuhjasid, tuli üks madu. Nii öelda, tuli seal selle arvatavasti, nad panid tule sinna põlema ja siis seal maul hakkas seal väga kuum ja siis ta seal nii öelda üppas välja sealt risu vahelt. Ja piibel ütleb, et hakkas kohe nii öelda hamustas siis Paulust käest. Ja Paulus raputas selle maa lihtsalt maha ja mitte midagi. Ja et need saare elanikud nagu vaatasid ja ootasid veel, et noh, umbes, et noh, vaatame nüüd, millal ta siis nüüd lõpuks kokku kukub, et seal piirkonnas on nagu maad on väga mürgised, et seal mõnest hamustusest võib mõtta mingisugune mõni minut ainult ja inimene on surnud. Ja nad ootasid ja vaatasid, et mitte midagi juhtu. Ja siis nad nii öelda seal veel tõid kõik haiged seal ja haiged said terveks ja igasugused asjad toimusid, aga just, et see, kui siukene asi peaks juhtuma, siis meil on Jeesuse nimes ka see õigus kasutada seda nime ja öelda, et see mürk ei toimi minu organismis ja see ei tee minule mitte mingit kahju. Nii et me ei tohi teha vahest lollusi, me vahest kristlased loevad midagi ja ei saa päris aru sellest ja hakkavad rumalusi tegema. Aga ma loen ka Jakoobuse kirjast ja see on 5. peatükk ja 14. salm. Ütleb, et kui keegi teie seast on haige, siis ta kutsuga enese juurde koguduse vanemad ja need palvetagu tema kohal ja võidku teda õliga issanda nimel jälle. Amen. Siin tehakse jälle midagi ja just see ka, me oleme võibolla rääkinud seda ka minevikus, aga just see, et kui keegi on haige, siis see inimene ise
peab tegelikult näitama seda initsiatiivi. Vahest inimesed jäävad ootama, et ja siis nad on kuidagi pahased, et no miks keegi ei tule ja miks keegi ei hooli minust ja miks keegi ei helista ja miks keegi ei palveta. Ja. Aga see ütleb siin, et kui keegi on haige, siis tema kutsugu enese juurde kogudusse vanemad ja need palvetagu tema kohal, võidku teda õliga issanda nimel. Amen. Nii et jälle, siin tehakse midagi Jeesuse nimel ja ütleb, Amen. Et ja usu palve päästab tõbise ja issand teeb ta terveks. Ja kui ta on patu teinud, siis see antakse temale andeks. Ja ma loen ka Kolossa kirjast ja kolmandast peatükis ja salm 17 ütleb huvitav asja, ütleb, et kõik, mida te iganes teete sõnaga või tööga, seda tehke kõik issanda Jeesuse nimel, tänades Jumalat isa tema läbi. See on hämmastav, et tegelikult ta ütleb, et ta räägib siin Jumala riigi tööst tegelikult, mida me teeme. Ja tegelikult ka kõike isegi oma loomuliku tööd me võime teha selles mõttes, et see just, et Jeesuse nimel, mis see tähendab jälle, et selles nimes on see vägi ja meelevalt, selle nimel läbi on meil ligipääs tegelikult Jumala armule, Jumala jõule, Jumala tarkusele, kogu sellele pagasile tegelikult, mida me vajame, et teha nii Jumala kuningriigi tööd, kui kõiki asju tegelikult, mis me teeme siin maa peal. Et isegi see, et elada näiteks edukat ja korda läinud pereelu ja abielu, kasvatada oma lapsi õieti, see nõuab midagi. See nõuab Jumala armu, see nõuab Jumala tarkus, see nõuab arusaamist asjadest. Ja ta ütleb, et mida iganes te teete sõna või tööga, seda tehke kõike issandi Jeesu nimel. Tänades isa tema läbi. Just, et tegelikult see Jeesuse nimi on meile antud ja me peaks tegelikult seda hindama ja me peaks aru Amen. Saama, et see on üks tohutult kalli hinnaline kingitus, mis meile on antud. Selles nimes meil on ligipääs kõigele nii-öelda varustusele ja kõigele nendele asjadele, mis Jumalal on tegelikult, et aidata meid ja et me võiksime olla Amen. Edukad oma elus ja kõiges, mis me teeme, nii nagu ta siin ütleb. Nii et me peame hindama seda, mis meile on antud Jumala poolt. Amen. Ma loen Efesastele esimesest peatükist 19. salmist. Ta palus on siin palumas selle koguduse eest ja ta ütleb siin selle palve nagu lõpu osas. Ja mis on tema ülemäära suur, siis viidates siis Jeesusele ja Jumalale. Ülemäära suur vägi meie suhtes, kes usume tema jõutugevuse mõjul, millega ta on olnud mõju Kristuses, kui tema surnust üles äratas ja pani istuma oma paremale käele taevas, kõrgele üle kõige valitsuse ja võimu ja väe ja ülemuse ning üle iga nime, mida nimetakse mitte ainult selles, vaid ka tulevases maailmas. Ja asetas kõik tema jalge alla ja pani tema kõigi asjade üle peaks kogudusele, kes on tema ihu, selle täius, kes kõik kõigest täidab. Nüüd see on sükkene hästi mahlakas või väga palju sisaldav palve, mis ta palub siin. Ja vaata vahel inimesed tänu sellele keerukale sõnastusele ei süüvi sellesse piisavalt. Aga me peame natukene vaatama nüüd detailsemalt, mida ta siin räägib. Et ta räägib sellest, et kui äratas Jeesuse surnust ülesse, siis ta pandi kõrgemale üle kõige valitsuse võimu ja väe ja üle iga nime. Me näeme seda, et siis Jeesusel on nimi, mis on üle iga kõigi teiste nimed. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et see tähendab meelevalda. Jeesuse nimel on meelevald, tamas positsioon ja ka see väärtus nii-öelda. Ta on pandud kõrgemale kõigist nendest. Siin need, ta viitab siin nii-öelda siis vaimsele maailmale, ka kurjadele vaimudele ja tegelikult ta viitab ka loomulikule maailmale tegelikult tehniliselt. Ja see, et ka ütleme, kui me räägime siin isegi valitsustest ja võimudest ka loomulikus mõttes, siis Jeesuse nimi on ikkagi neist üle. Ja nüüd ta ütleb edasi selle nime kohta midagi ja Jeesuse kohta ka, et ta asetas kõik tema jalge alla. Siis me saame aru Jeesuse jalge alla. Nüüd ta toob sisse siin selle võrdpildi kogudusest kui Kristus ihust ja ütleb ja pani tema kõigi asjade üle peaks kogudusele. Me näeme siis, et Jeesuse jalge alla pandi kõik siis need ja tema on siis peaks kogudusele. Nüüd meie oleme siis Kristus ihu osa,
Mm-hmm. Nüüd, kui siit tuleks üks väga oluline küsimus, väga lihtne ja lakooniline vastus on muidugi sellele, et kus küljes on jalad? Jalad on siis ihu küljes. Ja kui nii-öelda iga nimi on pandud Jeesuse alla või jalge alla, siis kas ta on ka ihu jalge all? Ja täpselt nii see ongi. See näeb seda, et meie kristlastena oleme Jeesuses ja meie kättes usaldavad Jeesuse nimi, see räägib ka sellest, et meil on pandud positsiooni, et ka need valitsused ja võimud, eelkõige rääkides ka just kurjadest vaimudest, on meie all. Ehk siis meie öelda selles mõttes alluvad sellele nimele ja nad on ka meist madal. Siis ta ütleb veel huvitava asja veel, et kes on siis tema ihu, kelle täius, selle täius, kes kõik kõigest täidab. Ja kui sa eespoolt uuesti vaadata, siis ta just ütleb, et ta äratas ta surnust üles ja pani ta istuma oma paremale käele taevas. Mm-hmm. Nüüd jätame paneme selle sama selle üldise pildiga selle kokku, mida siin just ka varem välja toodi, et Jeesus on ka nii-öelda, me oleme Kristuse ihu. Kui kogudus, ütleme ka kristlased, me oleme osa sellest, siis me oleme osa Kristuse ihust. Mm-hmm. Ja kui Jeesus on isa paremal käel, mm-hmm. siis kus oleme meie? Mõni ütleb, et no, me oleme siin maa peal, aga me oleme samas. Ja, me oleme Jeesuses Kristuses. Nüüd, see on nüüd loomulikult ja füüsiliselt oleme siin maa peal küll, aga see vaimne positsioon on meil, et me oleme Jeesuses Kristuses isa paremal käel. Ja. Taevases olukorras. Ja samamoodi kõrgem üle kõige valitsuse võimu ja väe. Mm-hmm. See on üks asi, mis meil tasuks meeles pidada, et see on see positsioon, kui me kasutame Jeesuse nime, siis see on see poht, kus me oleme. Vaate vajal inimesed ka isegi, kui nad on palumas, siis nad nagu mõtlevad seda, et nagu isa on kuskil kõrgel, kaugel ja kas ta üldse kuuleb minu palve häält ja võibolla vahest mõned mõtlevad, et me peame igast asju tegema, et võibolla jõuda üldse taeva väravatenigi, et meie palve, meil ei ole vaja üldse jõuda sinna taeva väravateni. Kui me oleme isa paremal käel taevalikus olukorras Jeesuses Kristuses, siis see on nagu öeldakse, kontakt on kohene. Ja meie jaoks Jumal täna ei ole enam kõrgel, kaugel taevas. Kuigi me teame, et ta on taevas, mm-hmm. aga kui me võinud kasutada ilusat formaalset väljendit, et Jeesus on meie südames või Jumal on meie südames, nüüd see ei ole ilus formaalne väljend. Yeah. Püha vaimu läbi ta on meie kõigi sees. Yeah. Ja me oleme osa temast ja meie palve ei peagi nii-öelda suure kõva häälega kuskile kostma, mm-hmm. vaid see on see, et sa avad oma suu usus ja Jumal kuuleb sind, sest et ta on kohe sinu ligi. Et see ei ole enam see, et nagu see on kuskil kaugel, kõrgel ja et see distantsi meie Jumala vahel ei eksisteeri enam. Mm-hmm. Sest me oleme Jeesus Kristus. Nüüd see ongi see üks oluline asi, kui me mõistame seda Jeesuse nime ja seda enda positsiooni. Me lähme palves hoopis teise mentaliteediga ja teise hoiakuga Jumala ette, mm-hmm. isa ette. Ja me võime tema poole pöörduda. Ta on meid võtnud enda kõrvale, pannud istuma. Ta tahab kuulda, mida me soovime, mida me tahaksime, mis võiks sündida. Tema sõna kohaselt muidugi ilmselgelt, aga see on see sama see positsioon, mis meil on antud Jeesuses. Ja nüüd me kasutame, kui me ütleme isa, ma palun sul seda Jeesuse nimel või ütleme oma palve lõppu Jeesuse nimel, siis see on see kõik, mis me peaksime meeles pidama. Mm-hmm. Tänu sellele isa kuuleb meie palvet, isa vastab, see tähendab ka teeb seda, mis me oleme palunud temalt. Sellepärast, et me Jeesuse nimel selle volitusega palusime mm-hmm. seda. Ja samamoodi me võime ka öelda, nagu Jeesus ütles, ma tean, et sa oled mind kuulnud. Ma tean, et sa kuuled minu palvet ja ma tean, et mul on need käes need palved, mis me oleme sinu käest palunud. Ja see on ka üks asi, mida tahan iga ühele meelde tuletada. Kui me isalt palume Jeesuse nimel, siis see on antud üks taevane volitus ja me võime uskuda, et me saame seda, mida me Jumala sõna kohaselt ka palume. Ja et need palved muudavad nii meie elu, meie rahva elu ja kõike meie ümber. Aamen.